Welcome to today Fresh Manna, Spiritual Discernment. 1 Corinthians 2:14. So na only who get God's spirit fit understand spiritual blessings. Person wey no get God's spirit no go fit understand wetin the spirit dey talk. Spiritual discernment na one of the most important gifts wey every believer wey wan waka correct with God suppose to get. E be the ability to see beyond wetin dey show for face, to separate truth from lie, and to sense how God dey move for this world wey full of noise, deception, and distraction. Discernment no be superstition, no be suspicion, fear, or guesswork. Na the inner knowing wey dey come from the Holy Spirit. Na spiritual sensitivity wey dey help believer take waka life with clarity, accuracy, and divine understanding. Bible don talk many times say we need discernment, because if we no get am, even sincere believers fit miss road. 1 John 4:1 warn us say, "My dear friend, no believe every spirit, but test the spirit to know whether dem come from God." Meaning say, no be everything wey sound spiritual come from God. No be every open door na im God open. No be every voice na im be the shepherd voice. Discernment na the filter wey dey protect believer from deception and dey position dem to hear God clearly. Jesus himself talk about discernment when he say, "My sheep dey hear my voice, and I know them, and dem dey follow me," for John 10:27. To hear God no dey automatic, you must grow. Discernment dey grow for place of intimacy. The more time we spend with God, the more you sabi im voice. Just like pikin wey fit recognize im mama or papa voice from noisy place, believer wey dey waka close to God fit hear im whisper even for everywhere when everywhere scatter. Discernment dey sharp through prayer, scripture, and obedience. Heart wey don surrender to God dey turn to vessels wey fit sense im leading. For Bible, we see people wey get discernment and people wey no get am. For Acts 16:16 to 18, Paul meet one slave girl wey follow am for days dey shout words wey sound true. She talk say these men be servants of the Most High God. But Paul discern say the spirit behind her word no be from God. If no be discernment, Paul for accept her talk as support. But discernment dey show you the source, no be only the sound. Paul cast out the spirit, show say discernment dey protect the purity of God work. But Joshua fall for Gibeonite trick because he no ask God first for Joshua 9:14. Wetin dem talk make sense. Their clothes look old, their bread don dry, everything look logical, but discernment no dey depend on wetin your eye dey see. Joshua use sight instead of seeking God, and e lead to covenant wey bring wahala later. This one show say discernment no be optional, e dey important. Discernment dey also help us recognize divine moment. Simon for Luke 2 get discernment to know say Jesus na the Messiah, even though e just say e just be baby wey dey for Mary hand. Others see ordinary pikin. Simeon see prophecy fulfilled. Discernment dey open your eyes to see wetin others dey overlook. E dey help you recognize God's timing, God people, and God opportunities. Without discernment, person fit waka pass blessing wey God don send them. Discernment still dey important for personal decisions. Proverbs 14:12 talk say, "Wetin dey look right to man fit end for death." Wetin dey look right no always dey right. Discernment dey help you choose relationship well, avoid traps, and waka inside God will. E dey help you sense when something no pure, even if you no fit explain am. Many believers don escape danger because Holy Spirit whisper, "No go, no sign, or no trust that." Discernment na God protective shield. Discernment no be only to detect danger, e dey help you recognize God presence. Elijah for Mount Horeb discern say God no dey inside the wind, earthquake, or fire, but inside the still small voice for 1 Kings 19:11 to 12. Discernment dey help you know how God dey move for your life. Sometimes e dey speak loud. Sometimes e dey speak quiet. Discernment dey help you follow in rhythm. For world wey full of false prophets, fake spirituality, and sweet distraction, discernment na survival tool. Jesus warn say even the elect fit fall for deception if dem no dey watchful, as Matthew 24:24 say. Discernment dey keep your spirit awake, e dey keep your heart stable, e dey keep your step steady. Na the difference between person wey get God, wey God dey lead, and person wey circumstances dey mislead. Discernment no be gift for only few people, na necessity for all believers. Hebrew 5:14 talk say mature believers don train their senses to discern good and evil, meaning say discernment dey grow with practice. The more you dey waka with God, the sharper your spiritual sense go dey. Discernment na believer compass wey dey guide dem through life with divine clarity. So wherever you dey, make you know say you dey need of discernment, make you turn to God. Reflection questions. Which area of my life I need sharper spiritual discernment now? How I fit deepen my intimacy with God so I go recognize Him voice well? Which decisions, relationship, or opportunities I suppose pause and test the spirit before I move? Make your prayer come be, Lord, sharpen my spiritual senses and fill me with divine discernment. Help me recognize your voice, detect deception, and waka in truth. Guide my heart, purify my heart, and lead me for the way of wisdom. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue sharing this gospel and changing lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh MDVO for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na God.com. Or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.